Үтүө күнүнэн, мин Степан Петров диэммин, Хатас олохтооҕунабын, дьоҕус дьыалалаахпын, маһынан уһанабын. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, биэриибитин саҕалыыбыт. Мас диэн оттон биһиэхэ универсальный материал буллаҕа дии. Мас барахсантан биһи тугу барытын оҥоруохпутун сөп. Дьэ, бу мантан бу эйгэҕэ ситиһиилээх дьыаланы хайдах оҥоруохха сөбүй? Бүгүҥҥү биэриигэ ону билиэхпит. Биһиги Степан үлэлиир иһигэр кэлэн турабыт. Дьэ кэпсиэххэ эрэ бу опциянан тын историяттан кыраты хаҕалыахха дии. Хайдах дьэ барыта хаҕаламмытай, бу дьалаҕын дьэ хаһан хаһааҥыттан хайдах хаҕалаабыккыный? Семейная столярная диэн буолар була дьэ. 16 сылтан саҕалаабыппыт. Биһини бастаан туох курдук этэ? Хобби курдук этэ. Кэргэммин кытта. Онтон үлэбит таһынан. 16 сыллаахтан онно Орон оҥорон көрбүппүт оҕолорбутугар бастаан. Кыра маннык станоктаах этибит, циркулярнай. Онон орон оҥорон көрбүппүт, онтон хаҕаламмыта кыра-кыралаан. Баран испитэ, аха, диэбиттэ. Онтон уһанан уже бэйэбитигэр ханаабытыгар үчүгэй баҕайы этэ. Эй, маннык хаҕылыахха баар эбит диэммит дьуһанан саҕалаабыппыт. Бэйэбит олох астынан үлэлиир этибит. Ото ол иннинэ бэйэн уһанар этин да? Ол уһантан иннинэ эмиэ. Оскуолаҕа айдан бары уһаналлар дии, туруут. Ол онно уһанан саҕалаабыппыт. Онтон уже баар этэ диэби курдук. Туруут туруут учууталларыттан туох баа биэрдэхтэрэ дии. Көмө курдук. Ол онтон уже барда быһалаах диэби курдук. Туруут уһанар этим дии диэммин Хим туох эрэ баар буолла дии. Онно уһанам. Дьиэбэр оҥорон көрдүн. Дьиэбэр оҥорон онтон да уже бэйэбит интернет ситиминэн иин көрөммүт дьонтон иин тоннук ыламмыт саҕалаатыбыт. Бэҕэ дьыалар ынныгыт. Ити хас сыллаахтан олох дьыала-дьыала буоллай? Хүрбэкки сыллаахтан самозанятай буолбуппут. Сос контрагынан бу инструменнары ылбыппыт. Дьэрэ көрдөрүөххэ. Хаамай туттар инструменнарбит буолаллар. Торцовочная пила, торцовочная пила хаамай диэн ааталаахпыт. Оннук кыра шлифовальнай. Олох бартын хас биирдии материалы батын шлифуйдуубут. Анаа минэн талан ыллахыт дии. Оннук. Бу маннык именно маннык биһиэхэ станоктар наадалар дэммит соцконтрагынан көмө буолбута. Ата тирэх диэбиккэ дылы дии. Оҥорбута. Сыаналаахтар. Балар сыаналаахтар. Бу манна астарабын, онтон устуруустуубут. Бу хаамы бүтэһигэр бу маннык үчүгэйдик оҥорон таһаарар дии. Бу бааллар, уже бу краскалар тураллар. Аха. Бу хаамы наадалаахпыт уонна бу ылан кэлбиппит, ылбыппыт быйыл. Фестул, аха. Фестул домино диэн. Бу маннык шип-паас оҥорор. Бу маннык маһылан манна килейдээн көбүөр. Маны көрдөрүөхпүн сөп кыратык. Бу манна. Манна оҥорон маннык орон дуу, олоппос дуу оҥорорго маннык барытын бу манан оҥороҕун. Манна сыһыаран манна ылан угаттаан кэбиһэҕин. Бэйэтигэр маннык тантыылардаах. Манна уган баран килийдээн кэбиһэҕин. Чупуу харысхалларыгын оҥоробут манан. Били дьиэлэргэ. Бу холобура фре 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 Аха, чупуу станок дэнилэрди. Лобзик фрезер курдук ди. Аха. Бу манна программатын оҥороон. Бэн оҥороон. Кэргэним. Бөттүн кэргэним оҥорор. Ээ, олох үккен хүбэнэн. Аха. Хүбэннэн. Аха чүгэйдэ. Кэргэним манна барытын оҥорор компьютерга, онно манна Моделирование курдук буолар буоллаа дьылаата. Манна барыта хайынар компьютер курдук. Оннук. Онтон дьэ манна түһэр. Манна түһэрэн, бэйэтэ уру манна оһуор оҥорорун манна кини көрдөрөр. Дьэ доҕор. Аха. Оһуор эрэ буолуо да барытын оҥорор бу. Оны да ыспыга да да уонна ат. Фанера. Фанераҕа маска да оҥоруохха сөп. Оннук. Барытыгар. Иһит да хастарыаххын сөп. Маннык тарелкалары. Хан хан тириһинэ эбитти. Бартын кини манна сүүрэ сылдьан эрэ да бэйэтэ оҥорор, сүө бааты оҥорор. Оны олар били туох булла дии аппарат буолан тэрил буолан били маннык аккуратнайдык олох туох оҥордук оҥорор булла дии. Ол кэннэ бир шлифуйдуохун наада. Производство курдук. Шлифуйданар. Дьэ бу тэриллэринэн үлэлиигит. Манан үлэлээммит биһи заказ ол туохтар интернет ситиминэн нөҥүөдү бартын билин барыта баар. Онон көрөммүт оҥоробут, дьон хакаастыыллар. Главное киһиэхэ туох наада буолла дии. Үлэлиэн баҕа, баҕа наада буолла. Баҕалаах буоллаххына эн барытын оҥоруоххун сөп. Баҕа санаа диэбит курдук. Эн киһи барытын ылынан үөрэнэн. Киһи атаабата диэн суох. Киһи ылынна даҕаныттан оҥорор. Инструменин баар барыта баар буоллаҕына киһи оҥорор. Уонна олох үлэҕин даҕаны чэпчэтэр. Оннук. Эн биһи, например, ол лобзигынан да быһар буоллаххына киһим биир бу маннык, например, бу манан киһи аккуратно быһар. Фигурнайдары барытын киһи аккуратно быһар. Лобзикка иһин биир киһилиитэ да баар хамсыыра бул иһин биир бастакы. Сатабыл наада буллаҕа диэтэх. Кыратта иһин биир хаҕалааммыт биһиги именно ис санаабытыттан ол баҕаран тураммыт оҥоробут ол иһин. Баар үчүгдүк табыллыбыта буолуо. Табыллар тоннук киһи главное ханаа наада уонна күүстээх ханаа. Аны иккиэн үлэлиигит дьэ. Кэргэммин кытта иккиэн үлэлиибит. Былырыын Намҥа бараммыт дьэ обшивкалаабыппыт. Барытын ылсабыт. Маска сыһыаннааҕы барытын. Маска сыһыаннааҕы барытын. Веранда туппуппут, иллэрэ Намҥа бараммыт веранда эмиэ туппуппут. Иккиэн кэргэммин кытта дьэбит выездной, выездной курдук олох. Наһаа үчүгэй дьэ. Ол иһин тэҥҥэ өбүлээн. Отон кэргэни кытары бииргэ үлэлиир кыратык маннык туох ыйын өрүттэр хуохтар да ыарырҕатар ээ да. Именно иккиэн тапсан да үлэлиибит. Ол бу хибэкки иһиттэрэ кашпо буоллун. Итинник арка, арочный, садовыйдар өттөлөрө буолаллар. Дьиэ тутуу. Дьиэ тутуу, дьиэ тутуу тутарбыт эрэ хаалла баҕалаах. Тутар икпит а так. Чоччоҕуна билигин аны оҥоһуктаргын баран көрүөххэ. Ол таһырдьа турар дии. Сан көрдөрүөм. Дьэ бу наһаа туор оҥоһук оҥоро сылдьааччы көрсүөххэ Бу садовый арка хакастаабыттара. Бу былырыын иллэрээ алду. Эмиэ маннык биирэ оҥоро диэппит. Ол кэннэ дьэ көрөннөр дьоннор били туох араадьыйа дииллэрий? Эдэрбэс араадьыйата. Эдэрбэс араадьыйата. Ол оннугунан дьон дьонтон истиһэннэр хакаастыыллар. Кашпо бу маннык сибэкки олордордор икки өттүгэр. Сидди. Бу камера нөҥүө тиийбэтэ буолуо гынан баран ырык кылааккай дьолох. Болук сүк Кып-кылааккай олох туох даҕаны кыра да туга олох. Кэргэним манна кырааскалыырын сөбүлүүр. Олох. Ата да я. Дьэ бу төһө улахан үлэ буоларый, төһө оҥоһулларый? Бу икки неделя. Неделя, неделя да буолуон сөп киһи сүрдүк олох торунан оҥордоххуна. Например, бу оҥоһуктара барыта шкантыыланан маннык оҥоһуллар. Шиппас. Бу иһигэр бу манна туспа хаһыллан кини маннык килиэйдэнэр, бэйэтигэр хомуллар. Манна дьэ бу маннык оҥоһуллар. Дьэ олоппоһу хомуйар курдук диэби курдук барыта маннык хомуллар. Аны барыта суот учуот ыйын бөҕө буллаҕа дьэ барыта. Размер бөҕө да барыта манна олох размерынан барыта быһыллар. Манна оттон кыжык олох математик олоруулаах хадыр инженер олоруулаах киһи биир ылсара буолуо дии. Да вот өттүм размер өттүн да бата кэргэним олох барытын ытан кэрдэн оҥорон мин олох быһаммын оҥоробун эрэ диэбит хомуйабын диэбит кытта маннык оҥорон биэрэр буолла дии итэтти краска өттүгэр буоллун кыратык наһаа үчүгдүк үчүгэй баайытык бэйэ-бэйэҕитин кырдьык хайыыр эбиккит ситэрсэр эбиккит оннук тэҥҥэ үлэлиибит буолантан киһи этэргэ да били олох тыл аҥарыттан киһи өйдөсүһэр да уже буолар бу ханна туруохтааҕый бу кинилэргэ олбуордарын иһигэр олбуордарын иһигэр турар Онно өссө манна туох оҥоһуллар Олбуордарын маннык киирэллэр уонна анараа өттүгэр мостик баар буолар эбит. Ол мостигынан антах ханнары бар садка оҕуруокка киирэллэрэ буолуо. Өссө бу маны кытта набордаан ол туох заказтаабыттара мостик садовый Диэ. Ол да хас даҕаны туох. хакастаатылар кыра-кыра аннук. Бу маны кыт арканы кытта садовай мындык мостик хакастаабыттара. Ол мостик оҥоһулла сыт турар. Онтон кыратык финансовай өттүн кыратык хайыр буоллаххына, эһиэнэ бу ценообразование диэн буолар буоллаа дии. Туохтан тутулуктанарый? Бу өр оҥоһулларыттан, ыарахан оҥоһулларыттан дуу, ортотунан төһө буоларый? Хайдах төһө оҥоһук например хайдах акаастыылларыттан төһө ыарахан оччоннон киһи сыанатын хайыыр хайдах ол материалгыттан тутулуктаах төһө да материал барары диэби курдук буолла дьэ онтон көрөммүт биһи сыанабытын быһа холоон бачча дэммит этэбит Дьэ антон халгыы аха бу оҕобутугар эмиэ бэйэн оҥордун оонньуур домик туппуппут. Бу чупуубутугар быстарбыппыт харысхаллаах. Ай, билимаарын көрдөрбүт туоххар. Оо, онно быстарабыт. Үчүгэйди, оннук буолары. Айаны быһа дьаманна быраатын кытта оонньууллар. Бу манныгы миэхэ кастыллар аҕай. Бу манны бу пока хайы бу манны оҥоро хайы иликтэр. Бу бэйэбитигэр оҥорбуппут. Так туохпутугар баар. Бэйэбит маннык өссө дальнейшем оҥороххо сөп хакаастаатахтарына. Ата сүрүннээн оччоҕуна билигин хаамай олох дьэ туох тугу хакаастааччыларый? Хаама-хаамай. Сибэкки иһиттэрин иинтэ Кашпо кашпо хакаастыыллар, маннык аркалары тугу хакаастан оҥоттордулар. Бурукку ондулинынан бүрүбүппүт. Туга чэпчэки соҕус буоллун. Оҕоҕо ойон безопасный буолла дьэ. Наһаа илии туохтаабатын гына. Маннык оттон улахан булла дии өр оҥоһуллара буолуо өссө бытта. Аха, бу һин балачча оҥоһуллар. Уонна бу хача. Бу турбута ыраатта уонча буолан эрэрэ буолуо. Бөссө кыратык кырааскалаан иһин биэрдэххэ олоо үчүгэй тупса түһэр. Билин кырдьык туох хайыы бу манна холобура атын хоҕус, онно уже туга атын буолбут диэн көстөр эбит аха. Так бу өҥнөрө биир буолар буолар кырааската биир. Уонна то хайанын манна наһаа сүрдүк тэлгэһэҕитигэр үлэлиигит булаа дии. Онобут. Сайынын уһанабыт, сайыҥҥы өттүгэр бу маннык туох көрдөрүөм билигин. Маарын били. Маарын олоппос оҥорорго маннык шиппас да шканты бу маннык иккиэннэри икки маһала маннык би били щит оҥороҕун маннык килейдээҥҥин оҥороҥҥун ол курдук сыстаан хаалар кини Ону струпсинан маннык таттаран кэбистин даҕаны Бүгүн оҥорон көрдөрөххө. Дьээрэ көрүөххэ. Маннык хайыбыт. Сидии олох. Мас бэйэтэ туспа эй олох туохтааҕа буолуо дии. Онно киһи ауралаах сыһынна даҕанаттан Бу монтуотун буллардыбыт. Бүттэ оннук ииттээн кайта. Бу бэлэм буолла. Онно бу балары килиэйгэ. Килиэйгэ барыта маннык угабыт. Ол курдук. Килиэйгэ умньаан баран диэбит курдук. Килиэйгэ хайаан баран бу тугабыт. Уонна ылан бэйэтигэр маннык ылан туттартаан кэбиэбит. Наһаа үчүгэй туох ыта кэлэр ол мас ыта кэлэрэ. Мас ыта дьэ. Дьэ, буолла. Дьэ, дьэ, дьэ. Аны бу инструменнары кытары үлэлииргэ холобура киһи эмиэ тутан-хабан иһин үөрэниэн сөп да тухтаан онно ыарахана суох да? Ыарахана суох. Бу манныкка. Долгуйара. Главное били туох наада дии киһиэхэ. Так, бүттүбүт. Аны бүттүн. Аны бүттүн оҥоробут. Главное ханаа наада. Бу манна уохпут. Бу манна буктубут. Бу манна бараммыт. Онно хомуйан кэбиһэбит. Киириэхтээх. Төрөбөттүбүт. Бүттэ. Наһаачы. Урут ини барытын илиинэн хаһар буоллахха дии. Үлэни ынырык чэпчэтэр. Дьэ, аҕыйах сөкүүннэнэн. Бу? Маһала маннык килейдээн бараҥын лан. Хам туттаран иһэ. Бүттэ. Ханна да барбат. Оһуобай. Анытын манык олох Били иллэҥ кэм күннээҕи расписание курдук кэпсээтэххэ дии. Холобура хасыадан хастааҕанарый, төһө элбэх бириэмэни ыларый? Дьэ маннык үлэлиирин. Тоҕустан уонтан аҕалыыбыт. Закааспыт олох улахан үчүгэй буоллаҕына эрдэ тураммыт. Онон оҥоробут, саҕалыыбыт. Ото олох улахан үлэ буолар сылаалаах буолар дии. Ол иһин киһи иһин киэһээҥҥи өттүгэр биэскэ, түөркэ, биэскэ дылы киһи свободный соҕустук наһаа нагрузкаламмакка үлэлиэххэ наада. Ото олох били срочный үлэ буоллаҕына үлэм кэнниттэн, например, биэскэ да үлэлиибит, сарсыарда аҕыстан да улахан үлэ буоллаҕына, срочный үлэ буоллаҕына кэнниттэн дьэ биир турунаҕын үлэҕин. Ну, онно дьэ кырдьык. Ону киһи биир оттон сочетайдыан хөп курдук да иһин үрүн үлэни кытары холобура эбии маннык дохуот эбии дохуот курдук. Маннык буолар буоллаа дии. Эбии дохуот ырдаҕайдык эбэр олох үчүгэй. Ото итиннэ дьэ киирэн истэххэ төһө барыстаах диэн санаатын, аха бу маннык үлэлээн көрөн бараҥҥын, төһө хакаас кэлэрий били спростаах диэбит курдук. Барыстаах. Заказ кэлэр. Үчүгэйтэн дьонтон ол этэрбит туох араадьыйа дииллэриттэн. Этэрбэс араадьыйаттан. Истиэннэр акаастаантан. Үчүгэй киһи акаас акаас киирдэҕинэ үөрэр-көтөр. Үөрэ-көтө үлэлиигин. Үлэбит би основной это блин уже үлэбит буоллаа Оннук буоллаа дьэ. Биһэ үөрэ-көтө үлэлиибит олох. Заказ эрэ кэтэһэбит диэбит курдук. Биһэн бырыһа предоплата, онтон биһэнин оҥорон бүтэн илдьэн туттарбыппытын кэннэ дьэ төлөһөллөр. Ол аата бу материалын иин бэйэҕит бэйэбиттэн. Төлөбүрүгэр киирэр. Оннук дьон дьон материалынан эмиэ оҥоруохпутун сөп. А так бу материалбытын барытын бэйэбит ылабыт, ол төлөбүргэ барыта киллэрэн тураммыт биһи. Ааҕан суоттаан бараммыт. Мин Лена диэммин, Хатас олохтооҕум, Степан кэргэнэбин. Биир уже 18 сыл кэргэнниибит. Биэс оҕолоохпут. Оннуттан бу Хүрбэк киһилаахтан самозанятай буолан Степан то доруобуйатынан уурайбыта үлэтиттэн. Онно соцконтрагынан инструменнары ылан манан дьарыгыран, то именно манан дьарыгыран олоробут. Иккиэн уһанабыт. Били дьоннор хакастыыллар. Манныгы баҕарабын диэн холбор хаартыскатын ыыталлар. Он биһи уруһуйдаан баран примерно наар хуоттааччыта мин буолабын. Бачча размердаах олото бачча материал маннык ылабыт диэн барытын поштучно олох наар ылабыт. Олор Аха, биирдии штуканан барытын баччаны, оччону барытын хас самолеспытыгар тиийэ барытын хуоттуубун. Ааҕабын уонна хыаната бачча буолар диэн этэбит. Ону сөбүлэһэр буоллахтар хыанатын аҥаарын ыытын диэн буолар. Оны төлөөтүлэр дааны үлэлээн киирэн барабыт. Ол материал ылан баран оҥоробут. Уһаммытынан барабыт олох. Хасса олох. Үчүгэй биһи. Үөрэ-көтө үлэлиибит. Астынабыт ай билим результат көһүннээн аһа үөрэбит. Холбур мас ылаҕын дии бу хатырыктаах боростуой баҕайытын астыга хоқпайан туган оҥорон таһааран баран били көрөн бэйэн результаттан дуоһуйаҕын дии үөрэҕин наһаа Нууччалыы эттэххинэ туох малаччыны занимайся любимым делом и тебе не придется работать диэн бытта. Физически это халайдахпытына бэйэбит халайбаппыт надоел им буолбаппыт не деятелер ыйытааччылар надоел буолбат. Астына Үөрэ көтөн оробут. Вообще маннык дьарыгырбыппыт иһин ыраатта уонча жыл буолун онно хөбүлүүбүт дьарыкпытын. Куораттар даҕаны, хатастар даҕаны тэҥ соҕустар диэххэ сөп буолуо. Манна билэр дьоннорбут, табаарыстар, аймахтар иинэми хакаастыыллар буолла дии. Соседтар Намҥа барар деп буолла. Намтан кытта хакаастыыллар. Куоракка эмиэ элбэх. А, кыжык сезонный диэн бар да? Сезонный диэн обязательно. Сайын. Сайын өттө буолар. Олох саас маайтан хаҕаланар. Сентябрьга дылы олох өрөбүлэ үлэлиибит. Антон кыһын өттүөр мөлтөх, онно биһи кыһын өттүтүөр тугу баар атын ремонт өттүтүөр барааччыбыт. Били дьиэ ремонугар кырааска, маска, отделка, ламинат туура сылдьыбыт, дьиэ обшивкалы сылдьыбыт, барытын гынабыт. Мебель да хомуйааччыбыт. Дьиэ тутарбыт хаалды буола. Барытын оҥоробут. На выезд үлэлээччибит. Массыынабытыгар барытын тиийэбит, инструменнарбытын онно олордубут. Чаһаамай ырааппыт ол Намҥа ыйын тиийэ сылдьыбыппыт. Күн аайы мантан айаннаан тиийэн оҥоро-оҥоро кэлээччибит. Сарсыарда эрдэ барабыт, киэһэ кэлэ хойут кэлэбит диэбит курдук. Өйдөһүү, өйдөһүү буолу дьаһаныбын мен. Главное киһи өйдөстөҕүнэ тэҥҥэ барытын быһаарсан үлэлиир буолла да. Иккиэн сөбүлүүр дьыалабыт буолан именно. Тохтоон оннук этиһиини да тахсыбат. Үөрэ-көтө оҥоробут, онно астынабыт аҕай, бүтэрдэхпитинэ наһаа үөрэбит. Семейный бизнес буолан Семейный туох буолан столярный столярка буолан киһи олох. Бэйэбит интэриэспит була. Төһөнөн үчүгэйдик оҥоробут, оччонон үчүгэйдик хамнастанабыт, түргэнник эмиэ оннук буолла билин. Кыһаллабыт бэйэбит. Степан бу холобура дьарыктанаҥҥын, көрөҥҥүн дии бу маннык эйгэҕэ холобура да бу дьыаланы бэйэн дьыаланы хаҕылыыр төһө маннык барыстааҕый, төһө спростааҕый диэн санаатын? Маннык үлэҕэ барыстаах. Киһи тон уһанан хамнастанаҕын да, главное киһиэхэ баҕа санаа наада. Баҕа санаа баар буолла да барытын киһи ситиһэр, оҥорор. Онтон ол киһи толлумуон наада. Толлубат киһи барытын оҥорор, онтон сатабыллаах да буолар. Киһи настроениетыттан диэби курдук дии. Настроениелаах улахан олох барда. Тонна толлубакка оҥорон иһиэххэ наада, үлэлээн иһиэххэ наада. Киһи хатаабата диэн суох. Главное то качество өттө булла дии. Олох үчүгдүк киһи тутан көрөн качестволаах буоллаҕына дьон даҕаны сөбүлүүр буоллаа дии. Хакаастыыр да буоллаҕа дии. Киһи эдэргэ да бile олох буоллун хаалын диэн киһи үлэлээбэт буолан тугара оннугу ханаан да буолбат оннук киһи. Киһи на совесть оҥоһуллуохтаах даҕаны оннук. Киһи эдэргэ дылы били кэнники уже киһи хараҕар көрдө көрдө даҕаны уже били маннык хараххар көрөҕүн да ойуулаан көрөҕүн онно киһи уже били оҥорор. Ону кытары буолар. Оннооҕор били табыллымаары гына киһи аһытан эрэҥэн Бэйэ маннык хараххар көр уруһуйдаан көрөҕүн, уже туган хас нөҥүө күнүө тураҥын түргэн баатык оҥоһуллан хаалар дии курдук. Оннук эмиэ баал туохтар бааллар. Дьэ, дьэ. Оттон бу ситиһилээ дьыла төрүтэ түннэһэттаҕач диэххэ. Аһа дьэ махтабыл эйиэхэ Степан, наһаа үчүгдүк бу кэпсээтин, ис сүрэххиттэн бу дьыалаҕын таптыыргыт иһин биллэр. Наһаа үчүгдүк кэргэҥҥинэн бииргэ биир сүбэ буолан үлэлии сылдьаҕыт уонна олох туоххунан ис дууһаҕытынан бу дьыалаҕытыгар сүрэххитин ууран тураҥҥыт дьарыктанаргыт уонна дьэ бу наһаа үчүгэй оҥоһуктар тахан кэллэллэрэ дьоттон бу ситиһиилээх дьыала интэн таххар буллаха диэтэххэ ситиһиини баҕарабын өссө онтон манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр көрсүөххэ диэри аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.